ឥឡូវសូមផ្អាកសំណួរតាមវិទ្យុបន្តិចងាកមកសំណួរតាមផេកដោយប្រហែលថ្ងៃមុនកាលពីថ្ងៃទី26ខែ3ហ្នឹងខ្ញុំកណាថ្មបានផុសវីដេអូមួយដែលបកស្រាយអំពីការប្រើប្រាស់បច្ចេកវត្ថុទំនើបហើយក្នុងនោះនៅក្នុង comment ឈ្មោះសៅសុចិននៅក្នុង comment សរសេរថាថ្វាយបង្គំអេសបគ្រប់ចឹងមកសួរថាតើជំនឿនិងសទ្ធាខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចនឹងសពថ្ងៃកំពុងតែឮគេជជែកគ្នារឿងហ្នឹងដែរតែមិនមានអ្នកណាសាកសួរអាត្មាដោយផ្ទាល់ក៏មិនទាន់ចង់បកស្រាយអីឥឡូវបើមានសួរហើយនិយាយបន្តិចទៅចុះខុសគ្នាយ៉ាងណានោះមកពីយើងប្រៀបធៀបហើយបើសួរពាក្យបាលីដូចគ្នាសនុកប្រៀបធៀបណាប៉ុន្តែជំនឿនេះគឺជាភាសាខ្មែរមកពីការជឿនឹងហើយសទ្ធាជាភាសាបាលីតើខុសគ្នាយ៉ាងណាខុសទី1គឺខុសដោយពាក្យមួយជំនឿមួយសទ្ធាសទ្ធានេះគឺជាភាសាបាលីសុទ្ធមិនមែនជាភាសាខ្មែរយើងទេហើយជំនឿបានជាភាសាសម្រាយខ្មែរបើយោន័យឲ្យត្រូវគ្នាក៏បានយោន័យឲ្យខុសគ្នាក៏បានសទ្ធាហ្នឹងណាសទ្ធាហ្នឹងប្រែថាការជឿអញ្ចឹងក៏បានមិនជាតោះអីទេប៉ុន្តែជឿហ្នឹងជឿម៉េចជឿដោយប្រពៃពីព្រោះសទ្ធាពាក្យដើមមកពីពាក្យថាសੰងហើយនឹងទេហៈតួនឹងហោតួនឹងហោហ្នឹងផ្សំចូលគ្នាបានជាអសោធោអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងភាសាបាលីវាមានសិថលធនិតអសោធោហ្នឹងក្រមធនិតកើតឡើងពីអសោ2បញ្ចូលគ្នាទៅជាអសោ1ដូចជាខអញ្ចឹងបូកកើតពីកបូកនឹងហទៅជាកហកហឯខ្មែរយើងអានខទៅឆអញ្ចឹងដែរមកពីចបូកនឹងហចហចហឆតាហាហ្នឹងគឺថាប្រែថាជឿអញ្ចឹងក៏បានមិនជាខុសតោះអីប៉ុន្តែជឿហ្នឹងមិនមែនជឿផ្កាប់មុខទេគឺជឿដោយល្អសាំងនោះសាំងហ្នឹងប្រែថាប្រពៃប្រែថាល្អហ្នឹងអញ្ចឹងជាភាសាណាជាភាសាដែលយើងនិយាយអីមិនគឺយើងចាំបាច់បកកាយគ្នាថារឿងពាក្យនិយាយយើងបញ្យលពីន័យមកចង់ប្រែថាជឿក៏បានប៉ុន្តែជឿហ្នឹងជឿមិនហើយសទ្ធានេះមិនមែនត្រឹមត្រូវជាប់ត្រឹមសទ្ធានឹងទេស្ដាប់ការនិយាយមកដូចថាសទ្ធានឹងគឺថាវាគ្រប់គ្រាន់ហើយអញ្ចឹងណាមនុស្សមានសទ្ធានឹងគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងណាបើយើងគិតថាសទ្ធានឹងវាពេញបរិបូរគ្រប់គ្រាន់ចុះគុណសម្បត្តិនៃធម៌ដតីដូចជាបញ្ញាដូចជាស្អីស្អីធ្វើកិច្ចអីទៅចុះសទ្ធាប្រែថាការទុកចិត្តអញ្ចឹងក៏បានដែរការទុកចិត្តក៏បានស្មើនឹងអង់គ្លេសហៅថា confident អញ្ចឹងក៏បានដែរហើយបើប្រែថាជឿក៏បានប៉ុន្តែជឿដោយសមហេតុផលមិនមែនជឿដោយគ្មានហេតុផលទេហើយមិនមែនបានន័យថាសទ្ធានឹងសុទ្ធតែឆ្លាតគ្រប់ពេលនោះក៏ទេដែរពីព្រោះសទ្ធានឹងពេលខ្លះកើតអត់មានបញ្ញាទេតែសទ្ធានឹងខុសក៏មិនមែនដែរសទ្ធានឹងឲ្យទៅជាអកុសលឲ្យទៅជាជំនឿផ្ដេសផ្ដាសទៅជឿមង្គលភ្ញាក់ផ្អើលទៅជឿអ្វីដែលគ្មានហេតុផលក៏មិនអាចកើតដែរយើងដឹងហើយថាសទ្ធាជាសោភណៈធម៌នៅក្នុងមហាកុសល8គឺមានសទ្ធាទាំងអស់សទ្ធានឹងកើតទាំងអស់មហាកុសល8ដែលជាចិត្តកុសលហ្នឹងនៅក្នុងទាំង8ហ្នឹងមានសទ្ធាទាំងអស់ពីព្រោះសោភណៈសាធារណៈចេតសិកនឹងមាន10 19កើតដែរបែកគ្នាទេសទ្ធាសតិហេរិអតបៈអលោភៈអទោសៈតត្រមច្ឆតតាយទាំងអស់ហ្នឹងកើតដែរបែកគ្នាទេប៉ុន្តែបញ្ញាមិនកើតជាមួយធម៌ទាំងអស់នឹងជានិច្ចទេហៅថាអសាធារណចេតសិកគឺកើតតែពេលណាចិត្តវាឆ្លាតមានហេតុផលអញ្ចឹងបានបញ្ញាកើតជាមួយហើយសទ្ធាដែលអត់មានបញ្ញាកើតជាមួយនេះមិនមែនត្រឹមតែបុថុជនទេសំបីព្រះអរហន្តមហាកិរិយារបស់ព្រះអង្គនឹងមានពេលខ្លះមានសាធារណចេតសិកនឹងប៉ុន្តែបញ្ញាអត់កើតជាមួយទេដែលឈ្មោះថាញាណវពយុទ្ធហ្នឹងគឺសទ្ធាមានប៉ុន្តែមិនប្រកាសថាមានបញ្ញាក្នុងនោះទេតែឲ្យថាសទ្ធាហ្នឹងទៅជាការជឿខុសក៏មិនដែរសទ្ធាហ្នឹងមានលក្ខណៈអញ្ចឹងគឺថាដូចជាទឹកដែលថ្លាស្អាត
thừa vây ở xa xa đó tức về mình miền mình tự vẫn tay về mình toàn ban sầm ra chỉ ở vây tể trong để bơ khơi cho lọt đọc bạc đấy nó cứ bà nhà vẫn tay này bà nhà nó mình mến bạc tể là hồn nó tế miền bê khá tức xa vẫn tay bà nhà ọt cao tể tay về trời thừa ca rùm khá nè sở thiên nâng ai để dây ban tha chỉ bỏ thiên chỉ mê nây xăm bà dụt ở thuộc xìm xì ở lãnh khá nó khăn ông lẹ khăn nạ rồi bỏ sở thiên nâng lúc bà bịa tha bắc khăn tử nẹ lẽ khẩn là miền miền ca stu tử miền này thà chỉ ca đắc nom sam với yết thua nâng ở miền cẩm lăng bởi dương prai chỉ mùi ông lê mà nâng biệt thà confident rư co empowering belief cứ tham miền chùm nưa dạng một mòm thà một mòm thà nâng một mòm thà mày ở tiệt họ thà dương điện ông lê cho khẩn ở tiệt họ đấy nè tiệt họ thà person bà khyom khom rien khyom prakat chi che men khana chưa tha che pantae srob chmuoy nang chưa tha che trâu mơ do haet robos vi no tha ta vi som haet ot satthaha nang prae tha chưa men thi khos ay prae tha chưa nang pan chưa che som haet phol ta pan nang aing ai chưa tha chưa hay ot thvo ay no a nang men satthia de men satthia de athi mokkha nang ko prae tha chưa dae athi mokkha no knong chetasak muoy dae no knong puok anh nhận xem anh chỉ được sắc nắng à thị mộc hạ miền này thì chưa phần nát đâu phần nắng miền này thì phần chọc phần nắng nãy đang dễ thà cả nam miền chùm nữa phần chọc chùm này đằng hai nó cứ ở nắng ấy mẹ sẽ thế đây cứ à thị mộc hạ cứ miền này thì vô thẩm phần nắng hay vô thập chẳng ấy nhận nắng tập phần nắng miền định đào sâu ra hạt họ lại tệ nắng cứ chỉ ca cho chất xúc nực nóng ở vậy mũi trầm phần nắng thì họ thà cái thà o miền bờ vô tôi đã than sữa chưa phần nắng hay còn ban cất hạt họ lại to từ tiệt để anh nó mình sẽ thiệt đấy, phải là chưa đại, có vấn đề, chưa xúc, chưa ngốc, chưa miên cẩm rật, hào thầm limiting belief, cứ chỉ cả chưa miên cẩm rật bảo vệ bản năng, chỉ cả chưa đói mình ạ phì vót, phần cẩm rật năng bản to từ tiệt tề, vấn đề chìm nưa chợ bá, chợ bá đòi miên ca tục chất, chlon cắt ca bị sáu, nút tớp chỉ sạch thiệt, phải chưa phải được miên thì sấy, còn là ca chưa chợ ta, năng chẳng sầm khán át tận này sự thế nó cứ chỉ sự phê vẹt thua nó mình chấm mua chấm mua cứ chỉ bản nhạc vấn đề tầm khán nó dân châu từ đó sự phê vẹt thua dễ thứ sự phê vẹt thua cứ ở vậy để bị miền bật bật cọt tam bật thua từng ngõ sợi ớt chấm mua dùng hào thà sự thế có ban dùng mình hào thà sự tệ có ban đôi chỉ đẹp bị chế của bút ra đăng thua đây ta khơi tu sự thế năng đây ta vẫn lùng chạy hào vẫn lùng chạy thà thà năng sự thế vẫn không phù lục ớt ai bản nhạc chấm mua ban đôi chỉ sầm bạt tập bò bà sợ chứ cứ miền pram hay cho bà sợ bà sẽ càng là o nó thì mỗi cứ sự thi hào tệ nó ngay nè hay sự thi nó bị chai trên chỉ à phần màn tiệt thì mỗi tạ tha cả tạ po thì sự thi chưa chẹt thà về sa ma sam put nó phải có chỉ tra đằng mềm mấy cái bọn chưa chẹt chứ chưa chẹt à sai dương đạp thô phải ong anh nó được liệu cần là sự thi đúng chưa nè mềm chưa thể ơ tra mềm chẳng hay đằng sai phong anh nó mềm sự thi đấy vẫn năng vì chỉ lẽ cần nạn đây ở thị mộc hạ hay mà dạng tiền lúc hào thá cầm mà sạ cầm mà sạ thiê cứ thà và cọt cho bà chưa chạy thà cầm nâng vì lõ bất chìa lõ mến à cọ bất chìa cọ mến nhưng mình lõ tù à cọ tù lõ nó thế dùng trong hai thật chút nữa các bạn thì hai thật confident các bạn nó chưa bị tỏa ấy bị thà chưa nâng phân chưa xong hai phòl thật phân nâng ảnh hay mùi tiền lúc vì ba cắt sạ thiê nó bê để tù rôn vị bà nâng cứ thà thà biết sớm chứ chạy chứ ba không trận chẳng tha à, vậy để cầm phong tự tu nó có về miền hạt bảo vệ hay à, vậy để tự tu mình lỡ nó có về miền hạt nơi dịch đẻ cọ là bảo vệ chẳng nó thà bị ba cả sự thiệt mùi tiết cầm mà sạc cả ta sự thiệt nó chưa tha sạt lốp nâng có đất tự tạm cảm chưa chẳng ở miền này nè thôi ao vậy đối chuyện nó không là phần hợp bởi vì cái này trong cái đó để thà trong cái đó thà giáng cam mang cái đấy xả mị à tham ánh thưa nó cam ná còn là già nàng vía và càng vía thưa nó cam ná là ở đây ở cái đó cái đấy chưa chịu thà à tham ánh nâng chỉ nè từ tu nâng mò rọ đạn để cam luôn nè từ tí mình men chỉ nè từ tu chùm nụ tề anh bệnh ban chưa chưa tôi sẽ ban chẳng thà mò bị miền bản nhà nóng nè bản nhà nóng chui ở sự thiền nó đa tròn phơi cà chưa nó bị đa tròn phơi và sân bây giờ vô tới sự thiền nó mua về chỉ ba lo thở hơi nó bạch
từ miền bịa bành nhà mạch từ miền bịa sở tệ mạch từ miền bịa xăm và chia nhẹ miền bịa ấy tiết vẫn tới việc thôi cá chỉ mùi khnề chẳng bịa về miền ăn tận đây xem khnề chẳng hay là dân dây mối đi được cục tầng ó nó miền chẳng văn được không ẩn tri sạt đầm miền ẩn tri chả khla nó tìm mối cứ sạt thần tri nó ẩn tri cứ sạt thề tìm mí tìm pí vi để dân tri tìm bấy sạt tấn tri tìm buôn sạt má thần tri ទី 5 បញ្ញន្តិរី សទ្ធន្តិរី សមាធន្តិរី សតន្តិរី វិរិយន្តិរី បញ្ញន្តិរី ចាំបាច់ ដាក់ បញ្ញា មក ខាង ក្រោយ ទៅ អី បើ សទ្ធា នោះ វា ច្បាស់ លាស់ អស់ ទៅ ហើយ នោះ ណា សទ្ធា មិន តាន់ completely ទេ មិន តាន់ perfect ទេ ភាព បរិបូរណ៍ នៃ សទ្ធា ច្បាស់ លាស់ គឺ ច្បាស់ លាស់ ត្រឹម សោតាបត្តមៈ ច្បាស់ លាស់ អស់ មិច្ឆាទិដ្ឋិ សទ្ធា នឹង លម្អ របស់ សទ្ធា ត្រង់ ដែរ ជឿ ត្រូវ thà chưa trâu chân của bạn này sự điên năng samma tịch thệ vấn thế tu samma tịch thệ năng bảy nhà thế bảy nhà thế chẳng bạn mà bịa thật sợ điên mấy bạn bạn là samma tịch thệ bởi vậy luôn tới ông thua cứ bảy nhà men sự thiệt ở đây giờ mẹ ông bấm bấy chạy ông thua máu samma tịch thệ samma sang cặp bạn pin ấy cứ chỉ bảy nhà bạn là samma tịch thệ năng tớ chưa trâu chưa về lành khó như chẳng bên tọa khỏi là bên bên trường anh phải bịa chứ chưa được biết tới chưa bị ọt khó chưa xong hết xong phò ban tuấn làm pi bản nhà mà chẳng ban chi bản nhà nâng sự thiền nâng đại chỉ cù khnề sự tệ nơi cần đà đôi chỉ đòn chỉnh chẳng sự thế từ thắng chỉ môi nâng bản nhà miền bản nhà nâng chi chẳng cột hơi samadhi từ thắng chỉ môi nâng vị địa vị pro samadhi nâng ca chấm ran samadhi bởi ọt sẽ đẹp xì dìm tế về miền tô thoảng mạch về nghề nâng ngột ngôi tôi chỉ chill tôi chỉ lụa đậy lụa lớn nồng chẳng trong miền sẽ đẹp xì dìm dạng một mòm hơi thằng ọt ní trời bưng từ so cần đà xâm rạp thật lắng nó cứ sạch tệ nơi cần đà bà lẽ thôi còn chẳng này sạch thịa bà lẽ xâm mạ thị bà lẽ sạch tệ bà lẽ vì địa bà lẽ bà nhà bà lẽ chăng sát thế nó cứ miên tu nết ti sủng khán mà giang thôi ở chân năng sạch thôi ở chân năng sạch đôi chia tức nông biển chăng cứ thôi ở việt thà thà tới nghi năng bị nết khơi như vậy vậy bản nhà năng đôi chia phần này sầm rạp mở vậy vậy năng lẽ cái nè tì mùi lẽ cái nè tì pí cứ chia ca đắc nam sam bây giờ thôi ở miền cẩm lăng đôi chia dương chưa cho bà thà prasama samput bất chợt ra đằng mềm chẳng dân ao tầm lấy từ lơ ao vàng bọc bọc ngay dân sắc xà máu khơi được trâu chẳng chưa được là miền sự thi chưa cho bà thà bọc bất chợt ra đằng mềm nè à trong chưa chẹn năng thổi miền cẩm lang xuống mấy riêng sâu cái đấy ắt miền ca chưa chẹn từ lơ cứ riêng chạy thế vẫn là mình bọc cát thà việt trâu cứ bọc đường thế nào chưa chẹn đúng không chẳng bàn trâu miền bản nhà chẳng bàn chía nơi khnông ca bẩn dồn năng lục lượng chế lực thà sự thi được chỉ mệt tuột thời thua được tì tì tiết được chỉ sợ tệ hay ra o tập ba a lô phe a tô sa tập trạm mặt cho tập ta ít tầng o nấc đôi chỉ còn tọa hay chlon từ lê tới nước miền sạt cặp bờ miền sậy chẳng mê tọa nó cứ mê tọa đồng miền cầm lặng bởi oi còn tọa nó hay tới đòi mình toàn sầm lạp cặp bờ sầm lạp ấy á nên tới sầm còn tọa nó nấc sỏi cặp lặng chẳng họ cho rau việt tầm muốn thì họ nó cặp bờ cặp làm nó làm ở tới coi chùm lõng còn tập thử giang nam mình sạch thiên nó cứ chỉ thua đọc la há để đặt năm sam bây giờ thua ở kia trên nhầm pi ẩm bờ bạc nhầm pi chật đại của sở vấn đề trăng mình trăng mình bật quát thế nè vấn đề bị trên nhỉ trên pi cái này cõi chẳng trâu miên bản nhà nó chỉ niệm miên phần ti mờ tầm nào để trọc đa từ na sạch thiên nó trâu chùm nuôi pi bản nhà chỉ định hay bản nhà nó ban mau bị ấy tiết thà ban mau bị vô thì sau mình sẽ cà rạ chỉ hạt chít bỏ về cà bị chà rồi nát đòi lợt lòn nên chẳng thô từng lái sẽ thể sai khnien chẳng dừng sắc xa bị ở o tức cũng lợt tầm mùi bị ấy dùng mà riền chẳng bị buộc nông chật mùi đuông nâng vì miền sam bây giờ thì thôi chờ nó hay miền tu là ti bảo viền chẳng dừng mau bị can mùi bị không ai nông chỉ cà bớt ấy dừng prai chở lõm thôi chở lõm thay chấm đưa prai thay chấm đưa nó bị ạ chứ ông lấy prai thả phệt prai thả ấy nó bị ọt trâu thế chứ sự thiền nó vấn đề sầm khánh nhưng dồn dồn này về prai thả chưa chạy khó hay trâu trâu ở đây dừng bị dồn trâu hay bị chưa thành chân ấy chụp kết chụp chân á nó chưa khó chưa được ọt bà nhà vì mình chỉ bà nhà ấy thế rừng nắng nó hay cho đây cái chưa thảo là đàm lập bờ tới bị chênh mê chưa thật không chưa chưa nó chưa ấy
nè mẹ sợ thiệt thế xa ấy dọ đại vì chưa đại nó thả nâng vị trình màu phí càng ngốc nó không à rộm ca xúc nó không à rộm nâng nâng này thô mùi tiết hay thả thị màu khả thị màu khả nó đa tua cục tầng ơ nông cổ xóa có vị ai tư chư cổ xóa lấy bần tay bộ khuyên hai phó vị trí ạ cổ xóa là lấy nâng tay sợ thiệt mình đại trí ạ cổ xóa thì sự thiền á mình đại trẻ của sao lấy tay để thôi ở chất ruộng thà chỉ định năng sự thiền năng chẳng tam bích trong để dây chia ra phần kết thả phần năng cho thà tì mũi tạo đăng thà sự thiền mình mến ác rõ thể sự thiền chỉ sau phần nhẹ thổ nếu không chất buồn chiết nó sự thiền cao tới chất bảy chiết thế cứ chỉ mũi năng của sao là chiết kể là chiết nâng bị bại cái chiết mình đã cao chỉ mũi ác của sao là chiết thế còn tại sự thiền nó cũng miên pe để ăn miên bản nhà đấy miên chật group pe này sự thiền ăn miên thôi cách chật group pe này cứ còn để thôi chật nó gọi là o hay chật để chật tự bán cứ đời xa bản nhà thôi cách hay cho lực nó sẽ nên sự tệ hay cho đăng luôn trầm trâu nó sẽ bản nhà cái này miên tu là tùy vào cho không hạ bám nó sẽ nên hệ rệ hay cho lại bám nó sẽ nên ao tập bạn hay thôi chờ đợi sự ngọc nó sẽ ấy nắng ta trạm mặt cha ta ta rồi có e ca cả ta với miên tu nó ti bảo vệ chẳng với miên sát thiền đào tu khổ đường này sát thiền nó cứ miên tại cái lệ cả nặng miên cẩm lăng bài giáng bởi dây bị thổi sát cứ thổi thà đối tực năng thổi thà chẳng hay thổi chật nó kia trên pi dịch đẻ cọ phần nừng càng nghĩ bảo vệ với thơ phần nấc để khó để thà bất chỉ trầm trâu bất chỉ ắt cho nó mền này mền hướng nó này mền sát thiền năng miên miền phần này sớm đẹp mơ thả na trâu na khó chứ ba lo nữa thế về nơi lơ bản nhà nữa thế bản nhà nạt thẻ bản nhà sớm đẹp hiền để tha đông chứ ba thà rừng đi đứng nữa ở nâng cứ lẽ cả nạt bản nhà chứ bản nhà để thôi ca chứ muốn nát thật thôi ca muốn sự thiền đúng không bản sự thiền đúng về tôi chưa chưa chịu chứ ba trầm trâu miền hải phò đúng không về tôi cũng phư bản nhà đúng không anh sớm tôi về từ từ ao sự thiền đúng về để chỉ là hô đó từ sự thiền chỉ sau ta bắt để giang kia nó chỉ hai đòn mới kiện nào đây giờ mẹ từ tiền nó cứ tuân vi bà nhà này chẳng tham ao ti ho mà giang tiết tha sự thiêm miên cẩm lăng mà giang đôi chi mà xin chẳng mà xin lan nó cứ miên cẩm lăng thôi lan nó kia trên vi cả lại nữa cả lại để chuộc nó đôi chi ạ của sò chẳng hơi sự thiêm miên cẩm lăng mà giang độ luôn trên vi tận đằng còn thế lan nó trâu miên chẳng cột chừng cốt đối bản nhà chẳng bản nhà chỉ nhẹ cả chừng cốt hay bớt sân âm bên sự thế đấy bản nhà nó đang cạch từ nào rồi thế với tôi thôi ca chỉ mùi khnề chẳng lan mà bài chỉ pi mà sân xây chỉ cốt xây nhỏ đấy nó tới chỉ mùi khnề bên bài từ nào thế và đang sân chó hay nhẹ xu mình vô xu tiền đó tham ăn đừng họ video nó tạm phê và to từ tiền hay còn toàn cho phần đằng đấy hay ngó xu và to tiền cho ở đây thế tham ăn từ tu sủng đua khớp tầng ở vấn đề mình bậc cao thà trâu chơi từng ở đây, tham gia chơi, chấm lời nữa để tham gia chọn sầm nô nữa để tham gia chọn chơi hay cứ tham yên bị giàu, hay bởi chơi từ hai bàn tề tỏ tiền khné bàn tề cả khẩn khné của mình chỉ chạm bạch chơi tỏ từ tiền đây, chọn vô chọn đăng cả bớt